Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъдабон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Профилактикон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц африкӕйаг емынӕ ныхмӕ. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыргӕнджытӕ цӕуынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕм. Кӕсӕг-Балхъарӕй хорз ӕнтыстытимӕ ӕрӕздӕхтысты рог атлетикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Соревнованийтӕмӕ лыгътӕн 400 метрмӕ 800 метр. Хорз результаттӕ фенын кодтон. Африкӕйаг емынӕ ивгъуыд азы экономикон зиан ӕрхаста районтӕн. Ацы эпидемимӕ бандӕвта экологийыл дӕр. Низ ныр та фӕзынд Знауыры районы, нӕ исӕн къорд бацыд ацы районмӕ. Фарон африкӕйаг емынӕ баххӕссыд нӕ республикӕйы ӕртӕ районмӕ Знауыр, Цхинвал ӕмӕ Дзауы районтӕм. Уый у инфекцион низ, 2016 азы Дзауы районы ацы низӕй амард 800 хойы. Ныридӕгӕн та Знауыры районы ногӕй фӕзынд африкӕйаг емынӕ. Бехъмары хъӕуы цӕрӕг Томайты Ӕхсарӕн фӕрынчын ӕмӕ амард йӕ дзӕргъ, кӕцы уыд 200 килограммы онг ӕмӕ дыууӕ та 40 килограммты онг чи рацыдаид, ахӕм хуыгистытӕ. Цалдӕр та дзы ис рынчынтӕ. Мардхуыты баныгӕдтой сӕрмагонд къахт уӕрмыты. 15 боны размӕ бацыдтӕн Зауырмӕ, нӕ дохтырмӕ, бакодтон ӕй, хостӕ мын радта. Мӕнӕ хистӕр дӕр уым уыдис, иумӕ мӕм ӕрбацыдысты. Ӕрмӕст таблеткӕтӕ ныцъцъӕх кодтон, ӕвдун сын бахӕрын кодтон. Ӕртыккаг бон та судзинтӕ сарӕзтой. Мӕ фыццаг боны фӕстӕджы дыууӕ амарди. Сластон сӕ, мӕнӕ ӕз ма сӕ мӕнӕ боныгӕттон ам быдыры. Дыууӕ та мын дис рынчынтӕ хӕдзар. Низӕн рахатӕн ис ахӕм миниуджытӕм гӕсгӕ: фыццаг ставд вӕййы, стӕй рынчын хуы ныллӕмӕгъ вӕййы, зынтӕй фӕцӕуы ӕмӕ нал фӕхӕры. Африкӕйаг емынӕйӕ ма фӕрынчын сты Чъимасы ӕмӕ Малдайы хъӕуты цӕрджыты хуытӕ дӕр. Малдайы хъӕуы Тедеты бинонтӕн ацы низӕй амард дзӕргъ, иннӕ дзӕргъ та ӕмӕ йӕ хъыбылтӕ дӕр сты рынчын. Цыппар зӕргъмӕ амарди мӕ цыппар азы Мӕнӕ дохтыртӕ. Цыппар мӕ фоньмӕ ссаста хуыгистытӕ. Беренненесте мӕнӕ фынтӕс хъыбылтӕ, мӕнӕ хъыбылтӕ. Мӕнӕн бабырысты рынчын. Мӕ мӕнӕ дыууӕ зӕргъы иу джаморди аппӕрста мӕ, иннӕ дӕр рынчын. Мӕ викӕйӕ зӕргъуыди, мӕнӕ галиа цыди. Мӕлынч нӕ бирӕгътӕ хӕрын ис сӕ скъоны. Ныридӕгӕн Знауыры районы африкӕйаг емынӕйӕ амарды хсӕз хойӕ. Фӕзынди низ мӕнӕ африканская чума кӕй хонынча и 100% классический чума нам африканский чума это вакцина нӕй. Исем профилактика, профилактика, мӕнӕ дезинфекция скӕнӕм сӕмӕй низ маны пырхо, мӕрдты боны гӕнӕм. Фӕзынын бойдой, ӕхӕдӕг гӕнӕн ими сырдтары бохостуй, ошиде. Кӕсӕр бахаудта, ницы дзурын. Знауыры районы ветеринарон службӕйы хайад уадзы профилактикон мадзӕлттӕ, цӕмӕй низ дарддӕр ма парахат кӕна, уый тыххӕй цӕрджыты фыццаджыдӕр хъӕуы, цӕмӕй сӕ хуыты дарой кондӕй ӕмӕ сӕ ӕддӕмӕ ма уадзой. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыргӕнджытӕн уагъд цӕуы лекцитӕ. Уый тыххӕй станцӕйы кусджытӕ бахатыдысты зонад-иртасӕн институтмӕ. Абон сын лекци бакаст профессор Хъӕцмӕзты Джуни. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыргӕнджытӕн уагъд цӕуы лекцитӕ. Сӕ сӕйраг нысан у станцӕйы методистты ӕрдззонынад ӕмӕ фӕлварӕнтӕ уадзыны хъуыддаджы ног басгарынӕдтимӕ базонгӕ кӕнын. Лекциты уадзыны хъуыды раразмӕ кодтой ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг. Латта морше зонежниятта, Абоны лекцийы темӕ уыд быдырон фӕлварӕнтӕн бындур ӕрӕвӕрын ӕмӕ йӕ уадзыны методикӕ. Лекци уагъта Уанеты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты хистӕр кусӕг, профессор, хъӕууонхӕдзарадон зонӕдты кандидат Хъӕцмӕзты Джони. Профессор ахуыргӕнджытӕн бакастдзӕн цалдӕр лекцийы. В данном учреждении есть все необходимые возможности для проведения и закладки научно-исследовательских работ. Почвы до этого исследованы сам в рамках своей докторской диссертации несколько лет проводил здесь научные опыты. Почвы представлены аллювиальными почвами и обеспечены хозяйство или станция юных натуралистов обеспечена кадрами и необходимой техникой для проведения научно обоснованных опытов и рекомендаций дальше каких-либо научных основ. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы ахуыргӕнджытӕ фӕнд кӕнынц зонад-иртасӕн институты кусджытӕй ма ноджыдӕр цалдӕры ӕрбахонын. Тыбылты Эльвира Чихойты Альдина, информацион рауагъд абон. Цхинвалмӕ ӕрцыд Хапсаты Владимиры номыл Цӕгатирыстойнаг академион театр. Артисттӕ Цхинвалы равдисдзысты дыууӕ спектаклы. Фыццаг уал спектакль равдыстой чысыл сценӕмӕкӕсджытӕн. Уӕвӕг Цоциты Марианна дӕр. Классикон ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уарзон Шарль Перуйы аргъау диссаджы ӕгъдауӕй рацарӕзт ӕрцыд ирон мини-мюзиклмӕ. Ацы хъӕлдзӕг сывӕллӕтты спектакль ирон зарджытимӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ музыкӕимӕ аив сӕххӕст кодтой Тхапсауты Владимиры номыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон академион театры артисттӕ, кӕцытӕ гастролты ӕрцыдысты Цхинвалмӕ. Дыууӕ боны артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн сырх худӕй дарддӕр равдисдзысты драматург Айларты Асӕхмӕты пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Къанфетты къопп» дӕр. Мӕ зӕрдӕ, мӕ къона, ӕрмӕст дӕ зӕрдыл дар, мӕнӕ хӕцы къахвӕндаг у цу ӕрмӕст гыцци, ысде мӕ бирӕ хӕттыты уыдтӕн нанамӕ, фӕлӕ бахъуыды ӕмӕ раст цӕудзынӕ, уӕ, цӕудзынӕ. Аргъӕвттӕ куыд вӕййы, афтӕ ам дӕр бирӕ хъавы, алкӕмӕн дӕр уарзон чи у, уыцы сырх худы бахӕрынмӕ. Фӕлӕ алцы хатт ӕнӕфсис бирӕгъӕн ис ӕххуысгӕнӕг халон, кӕцыйы тынг фӕнды чысыл чызджы бирӕгъӕн бахӕрынӕн раттын. Сырх худы истори нӕ уарзынц ӕрмӕстдӕр бирӕгътӕ, алкӕмӕн дӕр бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Уарзон аргъауы дунейы сценӕтыл сывӕрынц спектакльты ӕмӕ мюзиклты хуызы, сисынц фильмтӕ дӕр. Ӕмӕ дызӕрдыггаг нӕу, алчидӕр сӕ кӕй ссардзӕн йӕ зӕрдӕйы ӕввахс чи у, ахӕм хуыз. Сӕйраг интригӕ дӕр уый мидӕг ис. Чысыл сценӕмӕкӕсджытӕ ӕрдзырдтой спектакльтыл цы тӕлмӕнтӕ ныууагъта, уыдоныл. Мне больше всего понравился волк. Еще Красная Шапочка, как они дрались. Да, очень понравился, он был смешной. Мне лучше всего понравился ежик и Красная Шапочка. Очень понравилась ворона. Она была красивая одета. Еще мне понравилась Красная Шапочка, потому что она была Аргъӕуттӕ хорздӕргомӕ вӕййынц ӕмӕ реалон цардӕй кӕй хицӕн кӕнынц, алы хатт дӕр сӕ хорздзинад кӕй фӕуӕлахиз вӕййы, уымӕй. Чиркоты Регина, Цоциты Марианна, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Рог атлетикӕйы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕрцыдысты Кӕсӕг-Балхъарӕй, уым хайад истой ӕппӕтуӕрӕсеон турниры. Сӕ бӕрӕггӕнӕнты тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Налцыччы уӕхцаг ерысты спортсментӕ ӕвзӕрстой дыууӕ чемпионатмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдмӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы фыццаг бынӕттӕм. Спортсментӕ тренировкӕ кӕнынц ӕрвылбон дӕр. Спорт кодтам нормально, результаттӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц, сывӕллӕттӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Азӕй-аз фылдӕрӕй-фылдӕрӕй асӕм байдӕм, уже отборы фылдӕр сывӕллӕттӕ бахауын байда. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ Юг Россиимӕ асӕвдзыстӕм, ну, нырма определенный нӕ, фӕлӕ дзӕбӕх составы джах командӕ. Нӕ республикӕйы рог атлеттӕ алчидӕр йӕ кары категорийы ерысты равдыста хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Кобесты Вадим хауы онгцух адӕмы категоримӕ, фӕлӕ хайадиста ацы ерысты ӕмӕ равдыста иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уый ӕвзӕрст ӕрцыд Уӕрӕсейы фыццаг бынӕттӕм кӕй цӕттӕ кӕнынц, уыдон номхыгъдмӕ, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн ацы аз майы мӕйы. Хорз соревнованиятӕ результаттӕ дӕр хорз равдыстон рой. Бынӕттон дыккаг бынат боллӕхтӕн фӕлӕ. 60 метр. 200 метр бынӕттӕн дыккаг бынат. Спринтӕй хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста Хуссар Ирыстоны рекордсмен Уалыты Сослан дӕр. Ноджы мӕ тынг фӕнды раппӕлын нӕуӕг сывӕллӕттӕй, нӕуӕг сывӕллӕттӕ нӕм ис, ну нӕуӕг куыд, нырма фыццаг хатт аздӕхта соревнованиятӕм ӕмӕ. Мӕ кӕсджытӕ нам прикидка уыдис, мӕ сӕ личный это мӕ равдыстой бирӕ хуыздӕр сӕхи. Афтӕмӕй нӕм тынг перспективный сывӕллӕттӕй кӕсджытӕ хистӕртимӕ лыгъдысты, фӕлӕ равдыстой фӕстӕ нисӕмӕй фӕлӕудзысты. Чи сӕ Забегты уыди фыццаг, чи общий ссис, дыккаг, ӕртыккаг. Ахӕм нӕм тынг бирӕ сывӕллӕттӕ ис. Тынг мӕнӕн стыр ныфс ӕвӕрӕм Слоновайыл, Настяйыл, мӕнӕ Тедеевайыл ис тынг бирӕ, мӕнӕ нӕм ис гыццыл чызг Зарина. Гобутӕй кӕсу, диссаджы чызг ахӕм характер равдыста. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ командӕ ис хӕрзӕвзонг спортсментӕ дӕр, кӕцытӕ рог атлетикӕмӕ ӕрбацыдысты хӕрзӕрӕджы. Фӕлӕ ныридӕгӕн ӕвӕрынц стыр ныфс. Уыдон фыццаг хатт хайад райстой ахӕм ӕмвӕзадыл ерысты ӕмӕ сӕхи равдыстой хорз. Дарддӕр дӕр хуыздӕр кӕндзысты сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ. Бирӕ участниктӕ джодис ӕмӕ алы аз дӕр джодис мӕ джокылыгъдыстӕм джодысты второй азы, третий азы мӕ сӕ рамбылдтам, дыккӕгтӕ ӕрбацыдыстӕм, фыццӕгтӕ. Мӕнӕй та нӕ азы уыд ӕз ӕрбалыгътӕн фыццаг, фӕлӕ 800 метр куы лыгътӕн, уӕд фыццаг круг алыгътӕн, фӕлӕ стӕй бавзӕрдӕн мӕ дистанци ахызтӕн. Уыдтӕн соревнованиты мӕ лыгътӕн 400 метрмӕ 800 метр. Хорз результаттӕ фенын кодтон ӕмӕ мӕ фӕнды мӕ сӕ ноджы хуыздӕр кӕнын. Рог атлетикӕйы скъолайы тренировкӕ кӕнынц куыд ӕвзонг, афтӕ фӕлтӕрд спортсментӕ дӕр. Селекторон къорд ӕмӕ разрядон. Алы къорды дӕр кусы дыууӕ тренеры. Республикӕйы та ӕдӕппӕт ис 12 тренеры. Бежал 1500, взял первое место. Второй бежал 800 метров, занял второе место. Мне все очень понравилось, я доволен. Находится нальчик соревнований, там лыгътӕн 400 ӕмӕ 200. Хорз результаттӕ равдыстам ӕмӕ иннӕ хатт дӕр сӕвдыстам. Къордтӕ архайынц республикӕйы районты дӕр Ленингоры, Знауыры ӕмӕ Дзауы. 2017 азы уагъд ӕрцӕудзӕн бирӕ ерыстӕ, ӕмӕ нӕ рог атлеттӕн сӕ зӕрды ис сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрмӕстдӕр уӕлахизтимӕ ӕздӕхын. Черкъоты Регинӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы уагъд ӕрцыд 2004-2005 азты гуырд футболистты хсӕн хӕларадон хъазт. Хъазӕн фӕзыл фембӕлдысты бынӕттон командӕ «Ир» ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы «Юность». Хъазты фыццаг ӕмбисы хуыздӕр архайдтой цхинвайлӕгтӕ. Уыдон ныхмӕлӕг командӕйы къулдуары бакодтой ӕртӕ пуртийы. Уазджытӕн сӕ бон ссис ӕрмӕстдӕр иу пурти бакӕнын. Фембӕлды дыккаг хай дӕр ӕнтыстджынӕй архайдтой фысымтӕ. Бакодтой ма ноджы иу пурти ӕмӕ фӕуӕлахиз сты 4-1 хыгъдӕй. Нам надо чаще вот такие выезды делать. Просто мне бывает жалко местных ребят и тренеров, которые на все игры ездят туда, к нам. Я поэтому всегда пытаюсь привести ребят и сыграть здесь с ними. А так, конечно, здесь создали для детей очень хорошие условия. У меня здесь воспитанников тоже немало, которые у меня тренировались там, в Владикавказе. Сейчас здесь играют за команду «Спартак», «Цхинвал». И мне всегда бывает здесь очень комфортно и приятно, потому что здесь принимаю совсем по-другому. Хъазтӕй баззадтӕн райгонд. Джаха хъаздысты, молодцы, джаха стох кодтой. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Сёма Павловичӕн, кӕй ӕрсыдис хъазтмӕ Чъребамӕ. Йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Мӕ иннӕтӕ дӕр дӕм куы сӕриккой, иннӕ командӕ дӕр. Чъреба футбол куы уыдид, сывӕллӕттӕ, се стыртӕ. Мӕ джахоид мӕ. Хъазты хуыздӕр футболисттӕй сӕ иуыл нымад ӕрцыд Бекъойты Марат. Уый ныхмӕлӕг командӕйы къулдуары бакодта дыууӕ пуртийы. Ӕз ашы хъазтӕй райгонд баззадтӕн. Мӕ иӕд хъаз фембӕлдыстӕм, фӕлӕ йын лӕппутимӕ базырдтам, сӕмӕ хъаз дзӕбӕх рамбулӕм мӕ носим къатадӕл дӕр бакуыстам, мӕ дыууӕ голджы бакодтон мӕ райгонд дӕн мӕ хъазтӕй дӕр. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та иу. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та ӕртӕ. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 12 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та ӕртӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.